Үтүө күнүнэн! Иллэһиннэрии туһунан видеоуроктар диэн Саха сиринээҕи медиация киинэ ыытар бырайыагын көрөҕүт. Бырайыакпыт Арассыыйа Президенин граннарын пуондатын өйөбүлүнэн олоххо киирэр бырайыак нууччалыы аата «Медиация видеоуроки в помощь» диэн. Бүгүҥҥү уруокка иллэһиннэрии сөбүлэһиитэ хайдах оҥоһулларын, ханнык түмүктээх буолуон сөбүн, хайдах туоларын туһунан кэпсиэхпит. Инники уруоктарга эпиппитин курдук медиация иллэһиннэрии суут буолуон иннинэ, суут буола турдаҕына уонна суут кэнниттэн буолуон сөп. Суут итиннэ диэн ол аата мөккүөрдээх дьон медиатор көмөтүнэн быһаарсыахтарын сөп мөккүөрдэрин. Мөккүөрү быһаарсыы түмүгэр иллэһиннэрии сөбүлэһиитэ медиативное соглашение диэн докумуон оҥоһуллар. Сөбүлэһии дьиҥнээх интэриэскэ, кэрэхсэбилгэ олоҕуран оҥоһуллар буолан, сөбүлэһиигэ суруллубут хардарыта эбээһинэстэри ыйыллыбыт болдьоххо өрүттэр ким да күһэйиитэ суох баҕа өттүнэн толороллор, ону статистика бигэргэтэр. Ол аата иллэһиннэрии сөбүлэһиитэ, медиативное соглашение диэн иллэһиннэрии бэрээдэгинэн ыытыллыбыт кэпсэтиһии түмүгүнэн мөккүһээччи өрүттэр мөккүөргэ эбэтэр мөккүөр сорох хайдыһыыларыгар ситиспит суругунан сөбүлэһиилэрэ ааттанар. Онтон арай толорбот буоллун диэн куттал санаа баар буоллаҕына, иллэһиннэрии сөбүлэһиитин нотариуска баран бигэргэтиэххэ сөп. Оччотугар бу сөбүлэһиибит толотторуулаах докумуон күүһэ күүстэнэр. Ол аата биир эмэ өрүт сөбүлэһиигэ суруллубут эбэһээтилистибэлэрин, эбээһинэстэрин толорбот түгэнигэр докумуону судебнай приставка илдьэн толотторуохха сөп. Суут саҕаламмытын кэннэ судьуйа этиитинэн эбэтэр өрүттэр бэйэлэрин этиилэринэн мөккүөрү иллэһиннэрии ньыматынан медиациянан быһаарсан бырааптаахтар. Оннук быраап арбитражнай процессуальнай кодекска, гражданскай процессуальнай кодекска ыйылла сылдьаллар. Ол эбэтэр суукка икки ыйга дылы тохтотуу бэриллэр, онтон өрүттэр дьэ медиатор кытта көрсүһэн кэпсэтиһиини саҕалыыллар. Медиация түмүгүнэн иллэһиннэрии сөбүлэһиитэ медиативное соглашение оҥоһуллуон сөп. Оттон өрүттэр сөбүлэһиигэ кэлбэтэхтэринэ, кинилэр суукка төннөллөр. Дьэ бу медиация түмүгүнэн ылбыт сөбүлэһиибитин суут мунньаҕар мировой соглашение быһыытынан бигэргэттэриэхпитин сөп. Сууттаһыы оччоҕуна бүтэр. Иллэһиннэрии түмүгүнэн сууттаһыы бүтэр түбэлтэтигэр ирдэбил сайабылыанньаны кытта төлөммүт госпошлина ирдэһээччигэ төннөрүллэр. Дьыала көрүллүүтэ суут ханнык сүһүөҕэр тиийбититтэн тутулуктаах 75 30 бырыһыаҥҥа дылы төннөрүү туһунан налог кодексатыгар суруллан сылдьар. Суут быһаарыытын толотторуу исполнительное производство кэмигэр быһаарыыны толорууга уустуктар таҕыстахтарына медиация ньыматын боруобалаан көрүөххэ сөп. Араас дуогабардарга өйдөспөт буолуулар мөккүөрдэр кэпсэтиһиинэн эбэтэр суутунан быһаарыллаллар. Ону ааһан ирдэбил ханнык суукка бэриллэрин кытта ыйыллыбыт пуун баар буолар. Кырдьык дуогабар услуобуйатын толорбот буоллахха туох эппиэтинэс, накаастабыл көрүллэрэ эрдэттэн биллэрэ наадалаах. Билигин кыайан туһаныллыбакка сылдьар иллэһиннэрии быһаарыыта медиативная оговорка диэн ханнык баҕарар дуогабарга киириэн сөптөөх бэртээхэй балаһыанньа баар. Ону тоһоҕолоон этиэххэ наада. Холобура дуогабарга иллэһиннэрии быһаарыытын медиативнай оговорканы киллэрбит буоллахха, мөккүөр таҕыстаҕына бастаан медиация ньыматынан быһаарсыы буолар. Ол эрэ кыаллыбатаҕына салгыы өрүттэр суукка барыахтарын сөп. Оччотугар өрүттэргэ мөккүөрү быһаарсарга дьыала эргийиитэ түргэн уонна сүүйтэриитэ суох буолар. Манна сүрүн сир сөбүлэһии барыстаах диэн. Бүгүҥҥү уруокка иллэһиннэрии сөбүлэһиитэ баҕа өттүнэн суутунан бигэргэтиллэн эбэтэр күһэйэн толоруллуон сөбүн кэпсээтибит. Уонна уруокпут бүтүүтүгэр толкуйдуурга ыйытыылар. Дуогабарга иллэһиннэрии быһаарыытын медиативнай оговорканы киллэрэр өрүттэргэ тугу туһалыан сөбүй? Аныгыскы уруокка көрсүөххэ диэри!